Ma ei tea, ega see normaalne värk ikka ei ole vist. Aga no vaatame üle. Kui siin nüüd midagi näha on, siis nõlv on siin. Ega see muu tead ei ole, kui vähemalt toolid on ülimoodsad ja soojendusega. See on koht, kus kõrgemal enam minna ei saa. Kaamerat ei saa ülesse ka, üleval ei ole midagi vaadata. Kaamerat saab meid alla suunata. Ja eks ta üks jube koht osutades on. Ma ei tea, nüüd kui midagi näha pole, võibolla on veel normaalne, aga kui siit veel midagi peaks näha olema, siis on see parajalt haige värk küll. Aga lubatud sai. Pekki, ma ei näe kedagi, kes siit alla sõidaks. On tükk aega oodanud juba. Aga seal keskel kaks tükki on. Oh, putka vaht. Ma ei tea. Tegelikult ma olin natuke ülekohtune. Mäe esimene reegel on ikkagi see, et mäest tuleb lugu pidada. Ja ausalt üldes ega pole see nii hull midagi. Keegi ei käsi sul ennast lolliks sõita siin, võid ju. Homme tuleb muidugi kompromiss valida, sest homme ilmselt lubatakse päikest kella 12. 3 tundi, mis tähendab seda, et tuleb valida, kas sõita head rada kell 9 pimedas või oodata 12 sõita valges, nüüd midagi näha ka on, aga siis täitsa kartuli põldume. Praegu ei tea, aga tundub, et ma valin esimese variandi. On see nii. On nii välja, et start lükkata edasi, aga kindlasti tuleb. Üleval on jälle pill. Ja pealt vaatajad on nii palju, kõik on ära umistanud, vist lükkavad edasi praegu.
No, väga on küll. Tundus nagu kõik oleks okei, aga ainult 93 kilti tunnis. Aga osalt üldes rahvast on nii palju. Pealt vaatajad on selle kuradi tõstuki juba nii ära umistanud, et ma ei tea, kas ma jõuan uuesti. Ega... Ma ei tea, 93 on ka ju tegelikult hea aega, aga võibolla proovin ka. Näin, kui alati öeldakse, et viimane sõitjad on sõitmata, minu viimane sõitjad on 3 päeva pärast, nii et pole hullu. Vaatab. Muidu täna on nagu ilusat vaadet ka, jah? On, jah? Halloo! Oi, Pekki! Kaa, kurat, ma olen vist veel! Se bude, tak ich máme, niekedy ich musíme dať. Lebo znova ich rozmrazovať to není budúco. Si ich dáme sobotu na raňajky. For this bit.
Saas mägi tee, hinge sisse, hinga välja, loe mu huultelt. 3 sekundit veel ja põgeneme, seni tundmatusse kaugusse, nüüd tagant tules, pimeduses, võime sõita kas või kuule, vaikus enne tormi. Tuulest viidud peas Su võtteid kinni silmid tean Vihmast märjad riided Voodi kõrval maas Ja endiselt meid ootab Kalju serval suur hele Sinine laguun Kus kõik on selge Pilt on selge Ma ilma äärele Viib meid käänuline tee Hinge sisse, hinga välja ja loe mu huultelt. 3 sekundit veel ja põgeneme, seni tundmatusse kaugusse. Nüüd tagant tules, pimeduses, võime sõita kas või kuule. Vali kas paared magamata, võibolla elu jääb elamata. Valigas paared magamata, võibolla elu jääb elamata. Kolm sekundit veel ja põgeneme. Nüüd tagant tules, pimeduses. Võime sõita kas või kuule Valigas paared magamata Võibolla elu jääb elamata Valigas paared magamata Võibolla elu jääb elamata Tšau, Palinkov! Aga võibolla tulen veel, ei tea Järsku oleks pidanud ikka seljakoti maha järgma.
vaatasin praegu tulemust. Kurat, ma olen trillidel ees. Tehtud sada! Aga pekki need noored kutid, kurat. Ma ei taha nendega rohkem kureerida. Sest ma ei... Ei, see ei ole põnev. Ma ei lähe rohkem. Seljakotist oli kasu, seljakot tuli maha jätta.